que ha estado en el rodaje del barco. Venga ya, eso es imposible. Que de verdad, Dani, macho. Hombre, vamos a ver, ha sido complicado porque la serie está llena de misterios que el equipo pues intenta mantener en secreto, pero allí he estado. Que no me engañas. Que a mí esta no me engaña, a vosotros sí, pero a mí no. Que no has podido ver rodar el barco, porque los barcos no ruedan, hija, flotan. Ah, no, ahora los barcos tienen ruedas. Ahora los barcos tienen ruedas, ¿no? Bueno, en fin, como decía, que ha sido complicado que me dejasen rodar, pero he hecho algo que nunca falla en la Marina. ¿Colarte como polizona? No, pedirlo por favor. Madre mía. Ay, es tu juego de palabras, ¿no? Este es mi juego de palabras del día, ¿eh? Vamos a ver el resultado. Habla así de bajito porque estoy en el rodaje del barco. Que están grabando. Ya puedo dejar de moverme, ¿no? Voy a ver si consigo hablar con ellos. Capitán, así que este es el barco. Aquí estamos. Mueve poco esto, ¿no? Sí. O sea, que el barco no se mueve, nos tenemos que mover nosotros. Sí, y la cámara, un poquito así. Sí. Imagino que es como atrás, un bote atrás. Es como haciendo un 8 con el cuerpo, ¿sabes? Así. Bota adelante, pum, pum. Te pareces un zombie, ¿no? Hombre, que no. No es que te quieres. En tu vida diaria ya se te ha pegado lo de ¡levaz anclas! Voy por la vida dando órdenes a todo el mundo. Y te estás moviendo todo el rato. Sí, pero ya ves, ahora no, porque estoy grabando que me muevo y ya se me... ¿Y voy a poder hablar con los otros actores? No, solamente conmigo. Si hablas conmigo, ¿para qué quieres hablarlo con los demás? Ya está. Hombre, pero... Que sí, hombre, que sí, luego hablarás. Ah, vale, que no es por nada, ¿eh? Pero la gente quiere ver a Mario. Sí, ya, normal. ¿Alguna vez te ha pasado a ti algo tan fuerte con los fans como le pasa a Mario? Yo viví mi momento con 14 y 15 años, una vez en Jerez, nos tuvo que sacar la policía y alguna vez nos ha pasado así. Corre, vete a grabar. Venga, vale, chao. Chao. Aquí vemos a las actrices a punto de entrar en escena. Blanca Suárez, Irene Montalá y Marina Salas. Están muy concentradas, por eso. 5, acción. Bueno, lo prometido es deuda, ¿no? Oye, que yo quiero salir en el barco también. Pues vente, hago una prueba. Ah, vale, mañana hacemos la prueba. Sin camiseta. ¿Sin camiseta tú? Siempre, en el barco se va siempre sin camiseta, o sea. Pues nada, si es una norma, pues es una norma, pero todos. ¿Y tú? Pero yo ya soy de aquí, ¿sabes? La gente que viene de fuera y No, estoy siempre era aquí sin camiseta. el casting eran los dos. Oye, imitarme al catering, ¿no? Que hay hambre. ¿Sabes? El pedazo de catering. Esta es la parte de figuración, que les ponen fruta y les ponen todo de bien sano. Y esta es la otra parte, que es la de los actores, ¿no? Que nos quieren poner gordos como a... ¡Uy, qué rico! magdalenas, mantequilla margarina, Mermeladas. pan de molde del que engorda. Queso para untar. Esto es queso para untar, que no sé si está bien Y hoy no hay decirlo, foie gras. pero lleva aquí desde que empezamos el barco hace un año. ¿Luego el gimnasio dónde lo tenéis? Ese es el problema, que tenemos esto pero no tenemos gimnasio, entonces hay mucha presión. ¿Te vas a comer un sobao? No, yo no puedo comer soba porque estoy a dieta. Te lo puedes comer tú el sobao. ¿Sobao no? Pues, ¿Tiene años o qué? pues tiene más años, Nunca se tiene más sabe. años que el Es atún. la gran sorpresa de este catering.